Ebo. It's the house of Ajebo. Pikin wey sense feeling body. Nigga, my brotherhood, how you doing now? That is the champion of Warri, Aelo, my chair. Anything for the boys this evening. So when you come my house, you know I will always take care of you as my fans, my go-to guy. I will take care of you. You don chop today? I never chop with my champion, that's why I come. Oh. Actually, food not really dey, but my mama just cooked one stew. Hey God, it's sweet. Oh, no worry, make you go. We just take meat for inside. You no go know. Tegwolo, you sure say your man no go catch us, so? You don forget who I be, who I be, who I be again, who I be. That is the strategist, the champion of Warri, the only matured child wey dey do things wey no dey go wrong. Don't mention, don't mention, don't mention. Yeah, my brother, I don't like to be too hate. Take, I know say if you hate me, put me for trouble. Make we dey go. Nonsense. Tegwolo, champion of Warri. I don take my one. Take your own. Okay, okay. Tegwolo, this thing pepper oh. Hey, you don knock over. Tegwolo, Tega. Hmm? Mommy. Wetin una dey do for my kitchen? Don't do anything, no. Una don dumb. Wetin do una mouth? Una dey craze. Una no fit talk well. Now, one by one, Tega, wetin you dey do for here? I don't do anything. You boys are joking with me. Tegwolo, as Tega no fit talk, wetin una dey do for this kitchen? Irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run? Will you keep quiet? Oh, two of una don turn to deaf and dumb, abi? No problem. No problem. You guys can continue. No problem. But as una dey here now, una go work for me. Tega, come, no move back. Come, come, come forward. Tega, you go wash plate. You dey hear me so? Tegwolo, you go mop this kitchen floor. You go mop am well well. I no wan see stain for floor. You dey understand? Thank you. Thank you. Thank you, mommy. Thank you. Hey, Tega, Tegwolo, wetin dey for una eye? Oya, make una use una two hand comot the thing for una eye. Comot am, comot am. See that ant, see that ant wey wan enter your eye. Comot am, make e no enter your eye. Comot am. You dey jam me, go pass that side. Tegwolo, no dey jam me, Tegwolo, no dey jam me, no dey jam me. Run go left, make I run go right. Okay. Oh, una think say una go deceive me. You think say you dey wise? Una no know say before Abraham, Jesus was. Pick una two meat wey block una throat, wey una no fit talk. Make una pick am. Pick am from that ground. Pick am. Ah, mommy. I no fit see the meat, mommy. I no fit see the meat. Mama Tegwolo, abeg no vex. Mama Tegwolo, like this, me ma follow come. I no know say pepper dey the meat. I no laugh, I no dey chop. I no dey chop pepper normally. Shut up, shut up. No be you carry yourself come from your house, say hungry dey catch you. I no cook for una house. Wait, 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 wait. E sweet you, abi no sweet you? E sweet you. As you don watch this video wey you laugh me, I don do my part o. Oya you, time to do your own part. Oya, hit the subscribe button, make you be part of our family, and press the notification bell so that anytime wey we release any content on top of YouTube, you are gonna be the first to watch it. And tell your friends about House of Ajebo page. My name na Tegwolo. I love you. Mwah. See you in the next episode. You get it? If you don't get it, forget about it.